Golti ín mone hoó de íbar boro golti, áñçer de éçe. Ekultú ekule zar de burká sára, zargói. Forda kúli diyé, batase loi zargói. Siyarot boi táikke dahá zar, sáinna, ki hoó de, mukammal sáinna diyé, beggúne sai zargói. Astagfirullah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí fordanocin maa boináin ókkol. Onor ze cehera, ze córiror ongo, ar uggwá forfuruc fúañti deikké, onor harone deikké, one beforda onor harone deikké, Allaye bóle zaga yíanottú borki golai diyé de onor gusto ín loi félaibo, nauzubillahi min zalik. E mozuri gorédde Allattún, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dusra nombor kholifa Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu fusár gorédde, "Ó sol soródde Alla, añáre uggwá tuáñttún sol besa kina goríba né?" Sol kina saádde. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur niyot accíl de, malik sára ibá sol besa kina goré náki nogoré sai. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye amanotdari, eto amanotdari malikor kolbor bútore Allar dhor, malikor amanotor héyanotottún dure, malikor amanotdarir gun eto bútore accíl kolbor bútore. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu eto boro kholifa, ibá zodi sol zodi saádde óile, barbar zodi hoó, "Añáre uggwá sol besona," añí edde onor de óile, foila sátor mazé honó hotá sára, cót cót zodi sol soraidde óile, sol ibá besiyóre thiañgún foketor bútore golai loi. Malike zodi zanedde óile, malikore hoiyúm de, e sol soraidde hálotor mazé cíyale aiyóre, endilla bage aiyóre sol loi dóri loi giyé, en hoiyóre añí edde one awaz di diyum. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir ei ze amanotor wasitaye, amanotor muhabbote, amanotor asore, Khalifatul Muslimin Umar Faruk rodiyallahu taala anhur khilafotor douror mazé uggwá aillar bútore foijjonto eto boro amanotdari Khalifatul Muslimin Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu barbar esrar goronor foreyó, añí malik sára onor sol di faittam no, subhanallah. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu malikor tarif goijjé, malikor prosongsa goijjé, mashallah. E malike beci cúndor, beci amanotdar uggwá rakal fai, amanotdar uggwá sol sorai fai. Khalifatul Muslimin Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur douror aró beci beci gótona ókkol asé, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one fazail amanot azinna binna forir, ulamaye keram ókkolor zobanottú funir, tobligi zimmadar ólor mukottún añí edde one daim kayem funi. Sorkari mal, sorkari malor eto amanotdari accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Baitul malor hefazotdari accíl Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur átor muçor modde baitul malor zimmadari accíl. Arek din na baitul malor serak dóraiyóre zeéñtte baitul mal hefazot gorér, baitul malor serak dóri zeéñtte, serak dóraiyóre zeéñtte baitul malor hefazotgari gorér, mere muhtaram dustó buzurgó. Górottún ekzon aiyóre Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur sáñte zeéñtte hotá hoó cúru goijjé, Khalifatul Muslimin Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu baitul malor serak ziyán asé yíanoré nifai diyóre nizosso ekkán serak accíl yían dóraiyóre hotá hoó cúru goijjé, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, sahabaye keram ókkolor amolor mikká saiyóre, añí edde onottún 23 bosór, 60 bosór, 50 bosór, 30 bosór, 70 bosór zindigi yíanor mazé cúdu 1 gónta sokor faní no, 60 bosór foijjonto e dui sók diyóre sokor faní zoraileyó, e amanotdarir gun ziín añára héyanot gorí félair, e héyanot iín añí edde one honodin gun fuzi no faijjum. Maincór ekkán ekkán amanot ziín añára hóti gorí, kiyamot foijjonto zodi one sokor faní félat táko, toóu ek amanotor honodin one hóti furon di no faribá. Ettór ham ókkol manúice goré. Uggúa maiyafuar biya foijjonto bondó gorí maiyafuare baza banai félaidde bout manúic ókkol asé, naforman manúic. Jadur bandi, e góror maiyafua zeno biya gorai dine biya zai no fare, biya di no fare. En en wakiya ókkol asé, fesraf hábar, fehana hábar fol banai félai. Boro boro amanot, amanotun nas. Duniyait to tonozzulit tákiba, ahératot to tonozzulit tákiba. E amanot ziyán hóti goijjé, moot foijjonto hañdile yó amanot yíanor hóti furon honódin dit faribó? Uggúa maiyafuar zibon nosto goijjé, uggúa morotfuar zibon nosto goijjé, bohú morotfuain rasta rasta ki hoó de tosbí sárar moto golar mazé gónda dhulai dhulai duñredde asé, fol boni giyé, cúndor gothón fitting, cúndor fua accíl ek somoi, mastor accíl, dhaktor accíl, alem accíl, ehón fehána hár. Ek ek manúic ek ek torika loi manúicor izzot somfot, manúicor bóbiccot nosto goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, manúic zodi manúicor amanot héyanot goré, cóhoze amanot yíanor hóti furon dibolla honókiye no saá. Ek bái zodi arek báiyor gibot gorí zodi íbar izzotor somalosona goré de óile sair muamma de, tin muamma de, ó musolmanor maiyafua morotfua, one ze areggúa báiyor ekkán naguwari aiyé de endilla ekkán hotá mukottún bair goijjó, íbaye zodi hotá yían fúne de óile íbar dilor mazé ferecani zahér óibo, yíanor nam óilde gibot. E gibot goijjó de banda, onor moot hañsé hañsé aigiyói. Decót táki de goijjó, decór bútorettún aiyóre goijjó, híjorot gorónor fore goijjó. Ek ekzon ek ekzonor hotáre han fúccani hotár moto gorí arek zonor hañsé zaiyóre lagai diyó. Ek ekzon ek ekzonor bodnam, ki madrasa hoó, moktob hoó, madrasa hoó, furkaniya hoó, efzahana hoó, mastor hoó, endilla iskul hoó, dhaktorhana hoó, ze honó zagar mazé kormosari ókkol ekzon arekzonor hotáre lamba lamba thana thani di, ekzon arekzonor, ek cíkkok arek cíkkok, ek mastor arek mastor, ek moulana arek moulana, ek dhaktor arek dhaktoror, ek injiniyar arek injiniyaror, ek tobligiwala dusra nombor tobligiwalar, ek ekzon ek ekzonor hotáre ze arekzonor maincór muúntu samne zaiyóre, íba súñço bonai de endilla hotá ókkol aiyóre de one hoi félai. Iín zodi íbar hañsé zaiyóre sókor faní félai zodi maf no san de óile, kiyamotor maçor din ek amolor harone onottún jahannamor oinor tap há foribó lager, nauzubillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "Al-gibatu ashaddu minaz zina." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, gibot gorón yián ekkán zenar gunáttun aró beci boro guná. Kiyólla hoiyé de hoit faro né? Ze hadisor modde cobdo bebohar goijjé Allar nobi, e hadisor cécottún zaiyóre Allar nobi formar, ó duniyar musolman, zena goijjé de yíanor to duniyar zominor mazé cásti háile hótom ói zagói. Yíanor córiyote ze cásti laikké, somaze ze cásti laikké, cástir maddome to zenar hosúr yían hótom ói zon sombob. Ar gibot ziyán goijjó, yían zar gibot goijjó íba zetókkun foijjonto maf no goré, Allah taala foijjonto bóle banda íbare maf gorí no dibo, nauzubillah. Kúb marattok guná. Gibotor maiddom di ek ekzon ek ekzonor somalosona, ek ekzon ek ekzonor amanotor héyanot no goródde ekkán din nái. Eén honó manúic nizore nize kabu rakí, nizore nize kontrol rakí hoitó faribó na, añí aziya gibot no gorí bóli. Duanot boiccé mottor gibot, ofisot boiccé gibot, adalotot boiccé gibot, bazarot boiccé gibot, mosjidottún neille gibot. Are mosjidor baire zodi hon, mosjidor bútore de boibo gibot. Añárar halot endilla ki? Otoco duniyar zominor modde zena gorédde íbare dóri aniyóre sentaror mala forar, matá erai der, ma, beci dhoóñr ham gorí félaiye. Ar gibot gorédde íballa honódin ekkán adalotor mazé ekkán hagos tuillé de ekkán honikké? Somazor mazé gibot goijjé hoiyóre dóriyóre nake gucá, ki hoó de, muk sái mariyóre nak façi diyé de asé né honódin? Dóri bañdí aniyóre siyarmen membaror hái mazé, sáit mazé, sábor hañsé, alemor hañsé, siyasir hañsé, honódin gosá diyé de asé né? Íba beci gibot goré hoó. Otoco zibá zena goijjé, ítare marattok dóronor búl goijjé de, uá dóri matá erai dibo, sessái goríbo, faille biyá gorái dibo. Ehón to biyá gorái dibo, to zamai tákile bóle biyá gorái dibo, lait fare. Keén duniya ki dekón né? Dóra háiye de, ítare iyót biyá gorái dibo lait de. Iyót biyá gorái dile naka sói óibo. Uti talak no de óile, iddot falon no gore de óile, zibá zena goijjé, ítare iyót mazé naka gorái dile naka ói zagói. Ítar hoto tomacá gorér. Otoco ítar guná, íte ziyán goijjé, yían to hañdile, rañdile, fiça háile, sásá háile, Allah maf ó gorit fare córiyotor torika onuzai, sásti hádde óile. Ar tuñí gibot goijjó de yían Allah uddú maf no goríbo hoiyé zodi sáhaibo, zibár gibot goijjó íba zodi maf no goré de. Yían ekkán boro amanotor héyanot. Ó fordanocin maa boináin ókkol, aijjó to gibot gorá sári do, tuhumot laga sári do. Ek gibotor ek guná, Ónor zindigir sókol sodka, somosto nek amol, somosto nomaz, somosto ebadot, beggúnore faní banai, kiyamotor maçor din tuáñre jahannamor oinor beçi di, oinor hora lagai di, kiyamotor maçor din sára worldor manúcor samne tuáñre beizzoti gorí fare Allah taala. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, amanatullah, amanatun nas. Allar nobi zebabe amanotdari adai goittó manúic ókkolor somfot. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu ze rakalore forikká goijjé, íba ailla mozuri goronor foreyó malikor bindu foriman somfotor hóti no gore, cót cót sagolor zak. Uggúa sagol besi felaileyó malike honodin hóbor no faibo. Malikottún hono gona nai. E saile uggúa sagol besiyóre fucaiba hái faitto náki no faitto? Keén amol só guzori giyé de. Ar añí de mere muhtaram dustó buzurgó, zodi añí zodi honokiyór odinostó loi zodi ham gorí de óile, honokiyór odinostó loi zodi matahati zodi añí ailla mozuri gorí de óile, lebari ham gorí de óile, bortoman somoi amanot to duror hotá, e mul malikor somfot foijjonto besiyóre íte malik boinné de manúic asé né náki nai? Tákite diyé de raiyoti. Goto forcú din ek zagar modde Kuniya Falong. Hoó de huzur, añár bafe bicí hoctó goríyóre, íba bóle Australiyar de. Tarfore zaga zurai, ekkán dhoóñr zaga zurai. Zaga zurai baade zaga yíanor mazé uggúa Australiyar manúic aníyore ki diyé? Tui háito no far, loito no far, tottú kessú nai, tui ekká eçé ták. 3-4 bosór aní táikke. Tákite tákite íte eçé zoloi mari félaiye. Ki mari félaiye? Zoloi maijjé mari, ehón asól malik zibá asé, íba aní ehón bebosta gorí félaiye. Só, ehón dilla hottór hóraf manúic. Ítar táito diyé de tottú hañderar, rañderar, kissú nai, gór bari kissú nai, táibolla. Tui ták en hoiyóre, ítar boro bíça, haththól gasór obáb nai, honó jinícor obáb nai, hár kisimma gula bíça, íba to sári háinna, bíça sári háinna. Diyé huzur zoloi maijjé fán gorí táki, ekkum tañára dó aine fare huzur, eçé hoó de agagura hoói diyé de, hoó de eçé uggúa manúic óibo, hoó de Australiyar manúic, tuáñra íbar manúic íbar aito no diyó. E besara malik eçé góilde zai, ze fiça, ze musibot. Abar keéne báigge bola, membar sáb kúb nekkar manúic. Membar sábe kúb tadaruki gorí saádde, asóle mul malik to zibá fiça háriba. Íte to raiyoti boiccé de, íte boiyóre íbar somfoti búk gorédde gorér, ek kumotot fúañre ki ódde salai de félaiye, mul malikor somfot ódde bekar banai de félaiye. Iín óilde añárar obbác. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, amanatullah, amanatun nas. Allar fokkóttun amanot, bondar fokkóttun amanot. E amanotor gunnán zodi, sifottán zodi onor bútore táke de óile, héyanot faa no za de óile, ma, one ma háraileyó, baf háraileyó, zamai háraileyó, boin háraileyó, bái boin háraileyó, dec háraileyó, sompot háraileyó, kuthi kuthi córnor pahár háraileyó, onottún honó sinta nai. E yián ek sompot, amanotor gun yián onor zindigir sobsaide boro sompotor thal, subhanallah. Bout boro sompot. Amanotdari rakí faijjum né de, incállah? Amanot ho prokar? Allaró amanot, bondar fokkóttu amanot. Foicá forir dik di óilok, taka foicá óilok, sompotor dik di óilok, hotábattar óilok, hár halotor mazé amanotdarir héyanotottú basi amanotore thík moto ada gorí faijjum né, incállah? Te éçe zoma dile thiañ íba de félaiban né? Decót táite thiañ zoma dile íba de no félaiban? Diya foribó onottu. Hañdi rañdi buzái ze za faro ta, ehón añáttu to kessú nai ó bái. Thík asé, añí tor jiníc ín amanot rakkílam. Ehón amanot bout kisim asé, kisim ín beggín boyan gorí, hondilla amanot de féla foré, hondilla gín diya no foré. Ín beggún mocuwarar sáte gorí, ín di zaiba. Ar na hoó tuáñr dari ósun, hori ósun, kiyamotor maçor din tuáñr hátor mazé kiyamotor jahannamor oinor hora uçí fura duniyar maincé sai tákibo. Ehón to cúdu ek farar manúic, dui farar manúice sai táke de na. Hoó de ki óiye? Hoó de folanar, hoó de ficcá bañdí loi giyói. Fulic aái loi giyói. Binna hódorottor mazé keéne keéne loi aái za goitó. Deikké de ho farar maincé, dui bolokor maincé, ek bolokor maincé, kiyé kiyé no de deké. Ar kiyamotor maçor mazé ho bolokor maincé dekíbo de? Sára worldor manúice beggúne dekíbo de. Etto onottún córme muk dahái no faribán maincóre. Muk luwaiyó no faribán. Ehón to fulice tan dile, sambadike ókkole tanile engori, cehara dahán dahán engori zagi faitto lage, maincé no deké fán. Kiyamotor maçor din muk luwaibar cómoi no faibo. Zaga nái, eçe luwaibar kessú nái. Tóile ek nombor amanot, hifzu amanatin, dui nombor amol, sairganottún dui nombor amol, sidqu hadisin. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e dui nombor en ekkán amanot. E amanottán Allah taalar fokkóttun ekkán beci boro niyamot. Yián óilde zoban diyóre honodin misá cobdo bair no goríba. Ó duniyar musolman ól, zamai edde bouwor dormiyanor mazé maramari dóradóri hoziya, ma baf dunuzonor dormiyanor mazé maramari dóradóri hoziya, fuain edde ma bafor mazkane hoziya, kormosari ókkol edde zibá malik asé malikor dormiyanor mazé maramari dóradóri hoziya, zibá ofis asé, ofisar asé, zara kormosari ókkol asé tarar mazkane dóradóri hoziya, zibá ala dorozar zimmadar asé, matahátor manúic ziín asé, iíne thík moto hotá, sóiyi hotá no hoónor harone ene ene mosibot ókkol matár mazé aiyóre foror goi. Hono hono cómoi misá hotá yíane thainte thainte aiyór de onore kotla kotli foijjonto loi zan, nauzubillah. Hono hono góror modde misá hotá yíane zamai bouwor dormiyanor mazé enketa'i judai ektiyar gore, zamai bouwor dormiyanor mazé hañdani rañdani cúru gore. Ehótolla ó duniyar musolman ól, misá hotá hoódde íbattún háyat zargói, no hoódde íbattún háyat zargói. Misá hotá hoileyó, no hoileyó, tokdiror mazé ziyán asé yían ói zaibói. Ehótolla azi óite loiyóre misá hotá hoó ziyán asé yíanottún basi táko. Allah taala onor sompot beggún hárai félaileyó, onor háñsa hotá hoónor sifot asé de yíanor wasataye Allah pak Robbul Alamin onore eke 70 gunottún aró beci sompotor malik banai diye, alhamdulillah. Dui nombor óilde sidqu hadisin, sóiyi hotá hoón, háñsa hotá hoón. Yá ki moloi, ki mastor, ki dhaktor, ki injiniyar, duniyar zominor mazé hoto dhoilla manúic asé, iín notun notun zodi misá hotár zodi hodún kisím bair óito, hoto házar kisím bair óito Allah zane. Cúdu nisor bazarottú eçé aibar cómot mazé uggúa maincé dhozon dhozon misá hotá hoit fare. Dhozon dhozon. Mastor Cófiulla sáb añáre fún der de, "Huzur, one hoddúrot?" Tohón añí nisor bazarot. Añí hoidé añí nisor bazarot, hañsé hañsé aiccí. Ehón añí zodi arekká duro óitam, hára aiyó foittó, íba Allah intezar goittó, íbare hoto dhoilla kisím kisím misá hotá ókkol hoi faittam. Asár añí ainné sekfúcor mazé ekká tiya gori raikké diya. Añí ainné zamot fori giyé diya. Ella mat aiccí niya, gari niya fai diya. Iyót aiccí né, abar sekot tiya gori raikké diya. Abar hoddúr aiccí, mani uggúa maincé dhozon dhozon misá hotá ókkol hoitó sailé hoit fare. E mobail di en hono insán, notun cehera wala, cúndor manúic, e mobail diyóre misá hotá no hoódde hono manúic táibo? Hoddúr aiccé yíanor mazé 18 dhozon hotá hoit fare, 18 dhozon misá hotá hoit fare. Añí e falan kali baraiya, kutu falan baraiya, añí zar giya, ehón aiccí yá. Otoco añára inore misá hotá buli mone no gorí. Hatta ke Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor modde asé, gura fuaindore foijjonto misá hotá hoi no foraiba. Añára hoi dibo beci hañdile, "Abbu, añí ehón aiccúm." Kintu íba aibó de añí zin na. Rosul hoódde yían misá hotá. Añára gura fuaindore ze misá hotá diyóre gura fuaindore añára barai. "Abbu, añí tuáñlla sáhat ainnúm." Sáhat no ano, misá hotá. Hár etebare gura fuaindore óilok, nizor bibire óilok, ze honó zagar mazé misá hotáttu hefazot tákiba. Misá hotáye, misá hotá óilde en ekkán zinis, ziyánot bazile one sóhoze súriyai no faribá. Ekkán tanile aró hoekkánore tan dibo. Hono hono somoi fuainde gerazi goille, "Ó, uzur, óile te hoçé giyósile?" E cúru ekkán hotá misá cúru. Yían arekkán tan, yían arekkán tan, yían arekkán tan, enne thainte thainte misá hotá yíanor mazé koda aró 810, 10 zon gólai. Ekkán misá hotá. Ín sorkaror samne zai hoile hoó, ar alemor samne zai hoile hoó, córiyotor samne zai hoile hoó, hoto dhoilla misá hotá. Fotowa loite yó misá hotá ekkán rakí félaiye, uzure fotowa dibar somot yó misár fokke fotowa dite zaiyóre misá ekkán goille goi. Ek ek somoi bouwottu fusár goijje, górot aiyó fusár goijje, bou zamai hoziya diye to. Te hoó de bouwore buz dite, tui honikkare no hoós, añí ekkán fotowa aní. Tin talak to de félaiye, ze hono torika loi tin talak de félaiye. Ek lofze hoile hók, dui lofze hoile hók, añctho lofze hoile hók, tin zodi hoi félai dile talak to fori giyé, córiyotor mosala onuzai. Ehón bou zamai duní zone salaikka gorí, hoó de añí ekka gorí uzur hañse fotowa loi aiyí. Fotowa loi ek somoi, "Uzur, añí tin talak di dói, Emon guccár sáte aññí asman zomin kiín kessú añáttu buzón no accíl, oin zoillé fán laiggé añáttu de félai. Hotá lagdiyós, sinta lagdiyós. Te huzure hoódde, "Tuttú asman zomin fúañti no giyé, oin zolor," en hoilé kessú hoi no fare hoilé, "Tin talak diyós de hotá gán tui keéngori hoi faros?" Keéne keéne báiggo bála, moulovi sáb ín fusár no ólo. Bail tail di misá hotá hoói, fotuwa ekkán loi aigiyé. Bóure ki hoiyós? Hoói, bóu de honín fori no zane. Hoói de, aññí endilla hoiyí, toré zendilla hoiyí, endilla hoiyí né, huzure hoói de talak no foré. Iyót ek misá hotá, bóur dháke ek misá hotá. Baror maincé fusár goijjé, "Uçó ki uçó? Tor góror modde añára ki hoó de, tor górolla acá zaba de bad de félai, imam sáb huzure hoiyé de ki tor górolla hána fina no háibolla, tor góror gíle sép felaité hoiyé." Ar ki hoó de, tui ehón góror loi ere somporko bála, ki hoó de uçó, hagos anni de bála gorí hagos anni huzurore hotá keça keça buzái de hagos loi aigiyé de, huzure hoiyé de talak no foré. Ar ek misá hotá. Mani íbar zibon gán zaibou de, yián to misá hotá, yián to zetún firi no aiyé, ek kuñdo moot foijjonto misá yián táki zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, dui nombor sifot, sidqu hadisin, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua misá hotá no hoiba. Misá hotá zamair muúntu yó no hoiba, zamaiye bour muúntu yó no hoiba, fuainze ma bafor muúntu no hoiba, ma bafe fuainzor muúntu no hoiba, balek balega morotfua maiyafuar muúntu no hoiba, nabalek baiccár muúntu no hoiba misá hotá. E misá hotá yíane emon tanibo, Saudir kissár moto furaito no dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, e misá hotár guná ziyán asé, duniyar zominor modde Allah hono nekkar bonda rakíle yó no zani, tákile tákit fare, no tákile duniyai ziyán asé yíanore Allah tosnos gorí felaito, dóngco gorí felaito. Duniyar zominor modde fura duniyar bútore misá hotá no hoó de en nekkar manúic ó tákit fare. Kintu añára alem hásiyóte manúice añárare alem hoiyóre boyan goráito ane, waz fúinto ane. Kintu e hádis samne zodi mutala gorí de óile, ó Allah, añára eto waidinottún basi faijjum de no dekír. Hámica misá hotá hoór mazé zindigi zargói. Hoito mar sáte, hoito babar sáte, hoito bái boinaindor sáte, hoito madrasa walar sáte, hoito iskul walar sáte, hoito bebsa walar sáte, hoito bazar walar sáte, hoito elakar manúicor sáte, hoito nizor bibir sáte, hoito nizor fuaindor sáte, misá hotáttun hono háli nai. Ó bonda, e misá hotá zodi bad di faijjum de óile, aijja óite loi Allar dorbarot touba gorí. E Allah, añár zibonor mazé hísab gorí sailé misá hotáttun aró endilla kobira guná añár amolnamar mazé ar hono guná no táibo. En hono din no za, en hono gonthá no za, en hono mac no za, ze macor mazé añí dozon dozon misá hotá no hoi, en hono thaim no za, en hoiyóre Allar dorbaror mazé zodi one touba gorí misá hotáttun firi aigiyé goi de óile, one misá hotá bad diyóre hásá hotá hoónor ubbác banai faijjé de óile, Allar nobi formar, ó bonda, tor bútore hono kessú no tákileyó, tottú somfotti no tákileyó, e gun yíane Allah taala eke tore sára duniyar somfot beggínottún aró dami somfotor malik banaiyé, subhanallah. Hoón giyé? Ek nombor, ek nombor amanotdari. Ek nombor amanotdari. Dui nombor hásá hotá hoón. Dui nombor ki ze? Hásá hotá hoón. Ín cúdu fottí din hottí din añára bailla hotá beggúne zaniyó. Toóu onora siriyal onuzai abar yad gorái didde, إذا تكرر الكلام في القلب تكرر، إذا تكرر الكلام على السمع تكرر في القلب. Hanor mazé de ekkán hotá bar bar tokrar gorá zadde óile, bar bar hoó zadde óile, ziníccán kolobot boóiye. Aire onorar hotá to dure, añí nizor nize kolobor mazé añí amol goríbar niyot añáre añí hoidde bas halas. Ek nombor amanotdari, dui nombor hásá hotá hoón, misá hotáttu bason. Tin nombor mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boinain ól, ó fordar áçale maa boinain ól, nizor gúm nosto goríyore etukkún foijjonto maikor awazor mikká intezar gorór. Añára to onorar ze gúm nosto gorír, yíanolla bisar dile kiyamotor maçor din añí Moulana sáfore agor hátarot tíya goráibo Allah taala. Ehótolla maa, onor gúm mane one nosto goitto laiggó, onor gúmor hóti gorír añára. E gúm man ziyán hótir maddome onor cómoigán añára loir. E cómoigán zeno kiyamotor maçor din najator usila bone fán, maikor mikká mutuwaijja óire nizor nofs, nizor nize nofsore foriskar banaibar niyote Allar nobire sairgán hotare héyalor sáñte fúniyo. Hoito one amol goríbar suzuk no failiyo, one amol goríbar niyote fúinno de yíanor wasetai Allah taala onolla yíanore najator usila banait fare, subhanallah. Tóile ek nombor, dui nombor giyói. Tin nombor mere muhtaram dustó buzurgó, wa husnu khaliqatin, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tin nombor sifot, tin nombor gun, ziyán tákile kissú no tákileyo Allah eke onore 70 tinaró beci barai dibo. Somfot no tákileyo somfot wala hoiye, ma baf no tákileyo ma baf wala hoiye, doulot wala, doulot sára óileyo doulot wala hoiye. E tin nombor somfotor nam óilde husne akhlak. Akhlak bála, soritro bála. Akhlak beci bála. Imamor sáñte beyadobi no gore, khotibor sáñte beyadobi no gore, alemor sáñte beyadobi no gore, tobligi walar sáñte beyadobi no gore, mastor, daktor, injiniyar ókkolor sáñte beyadobi no gore, sadaron manúc, somazor ze hono manúcor sáñte beyadobi no gore. Husne akhlak. Keén akhlak? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Ittaqillaha haisuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one ar uggwá musolman óile kiba kafer óile, ze hono manúcor sáñte one zodi hotá hon de óile, one zodi mukore zodi fon gorí ore kúcir sáñte hotá hon de óile, yíanore yó Allah taala akhlakor sáñte hotá hoiyé de tolla sodokar sowab dibo, alhamdulillah. Manúcor loi na mukíra gorí hotá no hoi, kúcir sáñte hotá hon, yían ekkán akhlakor forisoy, subhanallah. Bout manúc asé de, bái, beci gunari de, ibar hotá hoó de, ibar hotár mikká saile amol gorani no ói. Eén no gorí, somazor hár ek fordo, hár ek dóronor manúcor sáñte emon asoron, emon hotá, onor hotár maiddome ibar dil cánti ói fán. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 15 kisimma manúc ólore Allah taala bóle kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Ere bútore ek kisimma manúc, zibar bútore, zibar samne hono manúc aiyóre ibar ofoman óde, ibar beizzoti óde, endilla uggwá cobdo mukottún bair goijje. Mastor sáfore mastor sáf hoiye, moulovi sáfore moulovi hoiye, moulana sáf cúndor gorí no dhake, tobligi walar namman cúndor gorí no lo, daktoror namman cúndor gorí no lo, siyarmen membar sáheb, mazi sáheb, hed mazi sáhebor samne aiyóre zoban diyóre cúndor hotá no hoó, siyasi sáror samne zai, fulic mohodoyor samne zai, fulic sufaror samne zaiyóre izzot wala hotá no hoó, daktoror samne zaiyóre izzot wala hotá no hoó, muhtum sáfor samne zaiyóre izzot wala hotá no hoó. Ó duniyar musolman, onottún dilor mazé duk aiyé de endilla gorí hotá hoileyó, hoito iba zane ba no zane, Allar banda ibar dilor mazé duk aiyé de endilla gorí juab no diyóre, qalu salama. Ibare zodi cántir sáñte juab di faijje de óile, Allah taala e banda ibare bóle kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Bout cómoi añára góror zimmadar, añár hañsé manúc uggwá hotá hoiyé de kúb háraf. Añí hed mazi sáheb, añí blok mazi sáheb, said mazi sáheb, añí mastor sáheb, añí daktor sáheb, añí tobligor zimmadar sáheb, añí imam khotib, añí waez, añí moulana sáheb, añí muhtum sáheb, añí hedmastor sáheb, añí boro mastor sáheb, añí zimmadar elakar. Honó uggwá manúc ekkán betikkorom hotá, íba hoito zailla, ailla, í no zane de íba. Sob somoi zalat tákile, alat tákile, gudot tákile, farat tákile, íbar hotá ek ek dóronor óibo náki no óibo? Íbar bútore akhlak no tákit fare. Endilla honó manúc tuáñr samne aiyóre zodi endilla háraf hotá hoi félai dile, qalu salama. Tui íbare maitto saile maronor pawar ó asé, takot ó asé, suzuk ó asé, kundal donor torika asé. Kintu tui ar no hoi, íbar añci muki, añci mati zodi juab di faijjo de óile, añci muki hotá hoi faijjo de óile, Allaye tuáñr akhlak iyanor binimoy Allar kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Farim né incállah? Dhang gorí gorom no deháiba. Íbare muhabbotor nozore juab diba. Dekíba de ki, onor ador muhabbot iyanor harone Allah taala íbar dilor bútore elomor muhabbot, endilla imanor muhabbot, nobir sunnotor akhlakor muhabbot dhokai di Allah banda íbare yó tuáñr moto nekkar banai di fare incállah. Othoco añára beggúne zani, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar modde kafer ól foijjonto Allar nobir akhlakor mikká sai musolman óiye náki no óiye? Fesab goijjé de íbare duñrai loi zaiyóre zuta loi urai di no faitto. Íba Mosjide Nobowir barandar mazé, kunar mazé fesab gorí di gil goi. Íbare saile beggúne zane fán sasti di no faitto. Sahaba keram ókkol zeñtté dórile inni, Allar nobi hoó de enka goror en no goijjó. Dehá zar de ki íbare aníyore cúdu honó doronor kissú gorón sára, íbare cásti don sára, Allar nobi nize fesráb ín foriskar gorér, Allar nobi hosra ín foriskar gorér, borong íbattú eddúr fusár loiyé dé, tuñí ze kobilattú aiccó, kobila dure néki? Dure. Toi áñçi áñçi ki zaite laiggó? Hoódde añáttu ki nái, suwari nái. Sáhaba ekram ókkolore hoódde, íbar uggwá suwarir bebosta gorí do. Te tuñí sandal sára ki áñçi zaite sandal nái? Sáhaba ekram ókkole hoódde, zura sandal do. Suwari nái, suwarir bebosta gorí diyé, garí nái, garír bebosta goijjé, sentar nái, sentaror bebosta goijjé. Sáhaba ekram ókkol taajub ói giyói. Ibá cúdu gúra íbat uçí, sentar ín findíyore górot zaiyóre, kurma fulu bát háiye dé no. Íbar boncór 300 zonottú beci zuún asé, beggúnor sámne wakiya gótona boyan gorí, beggúnore loi Allar nobir dorbarot ai, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, beggún musolman ói giyé, subhanallah. Tóile ekzon manúic musolman ónor sobob boinne dé ki ze? Ahlak. Allar nobir cúndor ahlak. Ó ma, onor mata háte onor fuain asé, onor ahlak cúndor ón dorkar. Ó baf, onor mata háte onor bibi sóho onor fuain asé, onor ahlak cúndor ón dorkar. Ó somazor zimmadar, fura somazor manúicor sáñte onor ahlak cúndor ófan, imam hosto no fafán, hótib hosto no fafán, somazor sadaron manúic hosto no fafán, onor ahlak cúndor ón dorkar. Tohón Allah onor ahlakor binimoy, ek amolor binimoy Allah ekkán ekkán Allah taala onore sodkar sowab lekí dibo, alhamdulillah. وخالق الناس بخلق حسن. Hoto manúicor loi bála bortau gorí ki goríba? Lenden goríba, haz hormo goríba, beci ahlakor sáñte manúicor sámne fec aiba. E óilo Allar nobir ahlak, sahabaye keram ókkolor ahlak. Borong ahlakor ze tin kisim bák goijjé kitabor mazé, er bútore huluke azim, eto boro ahlak, izzot wala ahlak Allar nobittú accíl. Maijjé de íbare fusár goittó de, tui maijjó de yián loi honó duk faiyós né? Accá, tui añáre mariyóre betá faiyós fán loi yián mazé añí tuáñre kissú hádiya dilam, subhanallah. Ehón aró maijjé de íbare duñrai loi zaiyóre fiçai di diya. Zodiyo córiyote ejazot raikké, جزاء سيئة سيئة بمثلها. Bandaye zodi honó bandare honó ekkán hóti goijjé de óile, thík zendilla gorí hóti goijjé, endilla gorí hóti gorónor ejazot asé córiyote, tuáñre kiyamotor maçor din Allah no dóribo. Kiyá? Tuáñr zeddúr hóti goijjé, tuáñr bafore maijjé, tóile córiyot onuzai tuñí córiya hókum táke de óile tuáñr bafore marit faribá. Tuáñr bafore maijjé de íbare marit faribá. Kiyá? Tuáñr bafore maijjé de yián kesas lonor onumoti tuáñre diyé córiyote. Zodiyo bortoman cómoi zehétu ín elu noó, bortoman cómoi one kesas loito zaiyóre onorare 18 zone ekkurai di loi zaibói. One córiyotor mosalare fec goittó saile, zeçé córiyotor niyom nái, córiyotor kanun songsodor bútore nái, endilla decor mazé zodi one córiyotor kanun fas goittó sai zodi, onor bafore maijjé de kesas loito son, hailla binna dekíba de ki tor fuar hollai nái, tor maar hollai nái, tor bafor hollai nái, fuaindor bour hollai nái. Sei hísabe bortoman cómoi, bortoman sórkare ze ain onuzai fáisala goré, ói ain onottú mani lowa foribó, bad baki kéla solibó de akérator mazé. Buzá aiccé né ze? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, tin nombor Allar nobir ze Allar nobi aññí donor talim diyé, yiánor nam óilde husnu khaliqatin, ahlak cúndorjo banon, coritroban on. Aijja somazor modde en fuain ól asé, ze fuaindor hátottún, zobanottún, lekár maiddome, añçár maiddome, añárar murubbi óle din bodin zobanottún háraf cobdo bair gorér né náki no goré? Agor zomanar fuain ókkole, zuan ókkole murubbi ólore uçíyore zaga dito, murubbi ólore añçibolla zaga dito, murubbi ólore añçibolla rasta gorí dito, murubbi ólor sámne suça no thanito, sigaret no thanito, murubbi ólor sámne sulore bakka citama, sulore uwa goríyore sul dahá no dito, murubbi ólor sámne lukai lukai rakí tákito, suça háiyore muúntu hotá no hoito, nicá háiyore muúntu hotá no hoito, nicá háiyore muúntu no haçito. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja aññí edde en ekkán halotor mazé zomanar modde aiyóre foóñsilam bái, ze cómoi murubbi ókkolor sokor faní zorar, morotfua zibá dhoóñr asé, íba cúddor bafore no dhorar, no cormar, cúddor maare no cormar. Hatta ke e ze añárar fuain ókkol zin zomin hára óire e decor mazé bosobas gorir, aññí edde oli goliye maiyafuain ókkolor halot saile manúic to duror hotá, somazor imam edde hótibore foijjonto beizzoti aiyé de endilla hotá hoó, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, somazor imam mani somazor uggwá sordar, somazor imam edde hótib mani somazor zimmadar, íba córiyotor fokkottún zimmadar, mazi óile duniyabi fokkottún zimmadar. E córiyotor fokke ziba zimmadar asé, zodi añí edde onottún íbare zimmadaror moto no lagileyó, íbar samnettu en alsar kalsar, en zoban diyóre hotá bair no goríba, ze hotár dara imamor kolbe kolbe fotowa dit fare de manúic íba fasek ói giyé, nauzubillah. Ó fordanocin ma boináin ól, morotfuain to duror hotá, aijja añí edde one en ekkán zagat aiyóre foóñssi goi, zeçé honókiyór hotá honókiye no fúner, honókiyór mosala honókiye no cíker. Endilla halotor mazé zodi añí edde one rasta gaça zodi beforda ói boi tákidde óile, beforda óire solidde óile, imamor dilor mazé zodi fotowa endilla aizar goi de óile, ó Allah, yián to Allar nobi hoiyé de halot, kiyamotor math céc ói giyói, céce céce en kessú halot ókkol muúntu aiyóre foribó. Maiyafuain de nizor cámi to duror hotá, nizor góror dhakor manúic to duror hotá, ze imamor hotá fúniyóre íba neka goijjé, ze imame íbare neka gorai diyé, e imamor samnettu foijjonto beforda óire sola cúru gorí giyé, nauzubillah. Cúdu ek zaga no, zaga zaga. Golti ín mone hoó de íbar boro golti, añçer de eçe. Ekultú ekule zadde burká sára, zargói. Forda kúli diyé, batase loi zargói. Siyarot boi táikke dahá zar, sáinna, ki hoó de mukór mazé sáinna diyé, beggín sai zargói. Astagfirullah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hás gorí fordanocin ma boináin ókkol. Onor ze cehera, ze córiror ongo ar uggwá forfuruc fuaye deikké, onor harone deikké, one beforda onor harone deikké, Allaye bóle zaga yíanottú borki golai di diyóre onor gusto ín loi félaibo, nauzubillahi min zalik. Kiyamotor mathor din. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ól, onor hotár dara, onor asar asoronor dara ma, onor somazor imam ól, hótib ól, somazor zimmadar ól, somazor tobligi wala ól, zabir mazé, monor mazé zodi beta aiyé de óile, hosto aiyé de óile, yián ekkán onolla jahannamot zonor sobob bonit fare, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, zar bibire te zodi fordar bútore raké de óile, zar mare te fordar bútore raké de óile, zar zar fore te zodi fordar bútore raké de óile, bar kulottu añçer de manúic íbar sokor mazé onor bibir cehera ar no foribo. Yáre hoibar ki asé? Añár bibi bar kule boi táikke, matá hássara matát di, battúr mastattú manúic añçi zar, goltittú añçi zar, íba dekér dekér, honó hotá nái. Ín zasai basai gorí sailé, zodi ók hotá hoóison, zodi sóiyi hotá bafor kulot boiyóre sóiyi hotá hoó dé, endilla hotá hoói sailé, zar bibi endilla beforda gorí solér, íte yó arekzonor bibir sáte endilla gorí sákkat gorér, nauzubillahi min zalik. Asól hotá óilde ére asól hotá. Ibáre córiyotor báca ki yus hoiyé? Doyus, doyus. En hoiyé de no de? Ín obade doyus hoileyó ki hoitám ére, zibá hoór íba sóho, zará fúner íba sóho, beggúne hoór fúner, kintu amolot honikka to nái. Allah añáráre amol goríbolla toufik nosib formok, amin. Añárar bou aindóre, ma aindóre, boin aindóre, hála aindóre, fua aindóre buzíbar toufik douk, amin. Ar no hoi onore zedún maincé dekér rastattú añçonde, goltittú añçonde, forda kúli diyonde, éçe bútore dahá za fán goríyore, sáinna di boi táikkonde, siyarot boi táikko, háçot boi táikko, neçi táikko, forda lorot diyan zanoyó, forda kúla za diyan zanoyó, rastattú añçi zade manúic ikká saá diyan zanoyó, tarfore yó fen no sári diyot boi táikko, ó maiyafua, tui entezar gor, cúdu moronor entezar gor. Allah tor córiror gusto ekkán to no táke fán borki dide thani loi, cúdu añçi diyan tiyai goribo tor kiyamotor mathor din. Etolla 3 nombor, wa husnu khaliqatin, ze somfottán tákile ar hono somfotor dorkar nái. E somfot yíanor nam óilde husne akhlak. Yían zodi onor bútore táke de óile, onor ma nái, baba nái, fuzziyar nái, somfot nái, théngor tole meçi nái, kissú no tákileyó obab nái. Onor akhlak bála de yíanolla Allaye eke onore 1000 gunottún aró beci barai diye, subhanallah. Hoón giya? 1 nombor amanotdari, 2 nombor, há? Há, asá hotá hon, misá hotá no, waz fúner de ítara tui et or. 2 nombor, asá hotá hon, misá hotá no hon. 3 nombor, akhlak ki goron? Cúndorjo goron. 4 nombor, wa tuhru tu'imatin. Añára azi nobinne feçor bútore ze jiníc ín golai, ei jiníc ín tuáñra hálal banaiyó, hálal, hálal. Feçor bútore jiníc ín hálali jiníc dhúkaiyó. Ehón eén ekkán hálotot fori giyói, eén ekkán obostát fori giyói, dan dháikka, ban dháikka, muún dháikka, fisónor dháikka, añár góror dháke, añár góror uttor dhákottú, doin dhákottú, añár duanor sair dhákottú, añár fuañror hotá hoódde ino. Mani eén honó manúic nái, zar feçor bútore hárami no goré de endilla nái. Fottíek zonor feçor bútore ek dhákottú na ek dhákottú hárami góler, góler. Soñri gorédde íba, soñri thík moto adai no gorí macór céce beton ín tani lor. Íba moulana sáb óliyo, muháddes sáb óliyo, kótib sáb óliyo, imam sáb óliyo, waiz sáb óliyo, íba mastor óliyo, íba dhaktor óliyo, ze zarár andare ham gorér, córiyote zeddúr onottú thaim saáiye, somazor maincóre zeddúr thaim donor hotá asé, eddúr thaim fuainde fonná foredde ítarare zeddúr thaim dibar hotá asé, iskúlot óliyo, madrasat óliyo, e thaim zodi añár duara fa no zadde óile, aññí íba haçiyó no di de óile, abar íba macór céce thaniyó loi de óile, hé, añár íba luwai raikké de óile, tóile eçé bútore yó añár feçor bútore ki góli giyé? Hárami jiníc góli giyé. Kurta ala, kurta sára basibar honó suzuk asé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one zodi añár e biyoitta feç zibá asé, e feçtore zodi aññí edde one hárami jinícottún basai faijjí de óile, Allar nobir hádis onuzai, Allah taala aññí edde onore zodi kessú no dileyó, somosto sompot hára óileyó, e feçor bútore hálali jiníc dhúkai diyanor wasitaye Allah taala bóle añáre duniyar zominor mazé za kessú asé beggúnottún aró izzot wala sompotor malik banaiye, alhamdulillah. 4 nombor ki de? Hálali jiníc feçor bútore dhúkon. E hálali jiníc edde hárami jinícor hotá huzur tará, kótib ól, imam ól, waiz ól, hoité, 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 hoto torika loi hoór. Kintu ehón somazor modde zoto dhoilla hárami torika asé, zemon dóron, bazaror mazé maincé malamal besibar somot duha torika loi mal beser, fan beser de íba dhoóñr gua ottú der, gura gua tolottú der, suwari beser de íba dhoóñr gua sai saiyóre ottú der, sóñço gin tolottú der, erfore zaiyóre fúana jinícor mazé faní miyai der, er kiyó kiyó tolottún, fallar tolottún keñsa luwa bazai der, hé, kiyó badam beser de, dhoóñr dhoóñr gin ottú diye, foñsa foñsa gin tolottú diye, hé, de, untú de fán gore, intú thana fán gore, intú foñsa gin, bái gin thani der, ek ekzon ek ek torika, mani bebsa bolte, bebsa hoite duha bortoman. Ar no hái no farir, no loi no farir, bebsayi sára soliyó no faijjum, kastomar sára bebsayi no solibo, ekdin to ekdinor lagibo, tai buli ki hók hotá ziyán asé yían tuli no dóri boi tákiban? Honó, eén honó torika sifori nái, ze siforir mazé manúic hárami jinícottún basi faredde, duhattú basi faredde. Kintu e ba asan torika loi zará háram hár, asan torika loi bebsa gorí diba to, duhabazi gorí diba, bout hostor maiddome, kiyó maincé lor, kiyó no lor, kiyó galali gorí, ottú dhoóñr dhoóñr gua diyó, tolottú duhabazi kiyá goros, yó gofinne galali. Ek ekzon ek ek hotá hoói zargói, bout hostor maiddome olfo kissú thiañ aiyér de feçor mazé. Ar añára eén estail torika loiyóre lak lak thiañ feçor mazé hárami gólonor uggúa torika añárar bútore aigiyé, íbar nam óilde yaba bebsa. Ki bebsa? Yaba bebsa. Maincé hálal buli mone gorí goré de malla de. Mane bebsa íba hálal. Hálal faribó fállan hoi mone gorí goré de malla. Attú endilla mikká noóile endilla gór héndiya. Onno faban, onno faban, ó mo arre ebbe, zibare ebbe foicca buli mone goijjé, ítar mazé yó foicca bore 3 dina de baçar din hába hába. Bout górot asé imam sáb huzur onno faban dawot hábai félaiye. Hajjaj bin Yusufor moto. Moloi óile dua kobul no óiban, hárami góror mazé barbar dawot di di huzur hábai boi táke, boddua goille de ar boddua no fóloban. Imam sáb dua, Allah, ó Allah, zará hárami hár ítarare hédayot do, Allah hárami hár de ítarare one hédayot nosib gorí do. Ín tin ar Allah no fúne fán, zarár mazé hárami bicí há ítarar mazé loi zaiyóre huzurore kura gustor ran dhoóñr gán hába. Mocor gusto, sóolor gusto hábai fet thaik gorí féla. Zeno huzur birodítar boyanor mazé no hoó fán, espikar dóri ar zeno cúkkurbar din bicí no hoó fán. Yaba hoó de cóbdo íba, ya ba alif, yaba, ya alif, ba alif, ba, yaba. Aba, yaba mani inkar gorón. Asóle yaba, yaba zibá añára hoói. Añára mone gorí de ibáre, ibá loi manúic bicí tuañgor óit fare, dhoóñr óit fare. Otoco yaba cóbdor ortó óilde inkar, aba yaba inkar gorón, kintu firi aizon goi, índore félai don. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Allah taala Kurane Kerimor modde formaiye, "يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما." Ó duniyar musolman ól, ze somosto manúic ókkole yaba bebsa goró, onorar hátot dóri, faat dóri, ar ekkán onorar hañsé nosihot. One yaba bebsa goron din ki hálal buli mone goron náki musibot fori mone goron? One zodi hálal buli mone gori zodi bebsa goron de óile in fare, hono osubida no óibo. In bebsa gorit fare hálal, in háram no. En hoiyóre zodi dilor mazé zodi hálali bebsa gore fán gori gori zodi one hárami bebsar mazé zorito tákon, camil tákon, Allar nobir hádis onuzai onor iman ziyán asé yián bóle nosto ói giyé, nauzubillah. Hárami jinisore ki mone goille? Hálal mone goille. Abar hálalore háramor fotowa dile. Gorur gusto hálal né náki háram? Hálal no né, añára háidde no né? Mucór gusto hálal né háram? Sóolor gusto hálal né háram? Kurar gusto hálal né háram? Orinor gusto hálal né háram? Cúoror gusto ká? Tóile háram de no háir, hálal de háir. Honó jinis hálal de yián zanonor fore tuñí nize nize hoódde ki háram. Nize nize háram gorí loiyó. Ar hárami jinisore hálal gorí loiyó. Allar nobir fotowa onuzai hálal jinisore Allar hókum, Allaye hoiyé de hálal, háram jinisore Allaye hoiyé de ki háram. Yián one zodi uldha fotowa di zodi hálalore háram banaiyó, háramore hálal banaiyó, tuáñr lorasorar duara, tuáñr bebsa gorar duara maincé buzedde ki ite yiánor mazé hálal edde háram honó becom no gorí, sorasori hálal buli mone gorí goredde, noóile eilla bebsa keéngori gorit fare? Tóile onor iman nosto ói giyé, nauzubillah. Onottú iman abar ana foribo. Allah hoódde háram, ar onor bebsa gorar torika loi hoódde ki one hálal. Tóile zuddó hár loi goittó laiggón de? Allahu Akbar, zuddó Allar loi goredde. Mufti sáb loi noó. Zuddó goredde Allar loi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze jinis háram de yiánor forisoi Kuran edde hádis duara sabit asé, ulamaye keram ókkole yián háram de yián onor samne boyan goijjé, one zano no. Tarfore yiánore hálal buli mone gorí goron, otoba hálal maincé hálali jinis gore de endilla gorí gorat tákon, firi no aiyón. Tóile yián óilde iman nosto ói giyé de yiánor alamot. Etolla endilla hárami asan torika loi ze maincé ehón somazor mazé hár beci sóiyi torika loi, moloir górot asé, amiror górot asé, mastoror górot asé, daktoror górot asé, injiniyaror górot asé, dami maincór góror bútore asé, beggún no, zar bútore asé tar hotá hoidde. Allah pak Robbul Alamin zedún endilla hárami jinisor bebsa diyóre nizor bafor ebadot nosto gorér, nizor mar ebadot nosto gorér, nizor bibir ebadot nosto gorér, nizor masum bacca ókkolor bobicót nosto gorér. Allah endilla zalem ólore hedayot nosib gorouk, amin. Allar nobi formar, "وحسن طعيمة وطهرة طعيمة." Sair nombor óilde, onor hána ziín asé, íinore zodi one hálali hána banai faijjó de óile, Allar nobi formar, onottú kissú no tákileyó, Allah taala onore duniyar sobsaite dami sompot di félaiye, alhamdulillah. Howan, howan. Hozorot Abdullah bin Amr rodiyallahu taala anhu boyan gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, sairgán jinis honó kiyór bútore táke de óile, íbattú kissú no tákileyó, fót ói gileyó honó sinta nai. E sairgán jinis duniyait o ahératot o manúic íballá najator usila bonibo. Ek nombor amanotdari, dui nombor háñsa hotá hon, tin nombor, eé? Ekzone ke zaner, cúdu ekzone zaner, darune no zaner. Kéyal goijjó né, ekkán sairgán hotáre guñça gónta, der gónta flas ói giyé, der gónta flas. Arai gónta, 2 góntar hañsá-hañsí ói giyé. 45-ot waz cúru goijjí, buijjó né ze, yá ehón ki hoó de 10ta far ói giyé, abar 30 flas ói zargói yá. 40 ói giyé, yá 2 gónta uzu asé. Tarfore yó sairgán hotá yad gorí no faillé, añárar bútore amol keéngorí aibó? Ek nombor, amanotdari, dui nombor, háñsa hotá hon, tin nombor, ahlak cúndor gorón, sair nombor, rizik hálal hon. Rizik ki hon? Hálal hon. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore, zedún maikor awaz giyé de maiyafuain ókkole fúinne, morotfuain ókkole fúinne, Allah beggúnore sairgán jinis zibonor mazé aní, onot kissú no tákileyó ocánti no óibolla hoiyé de, ocánti bad di, Allaye muhábbot goríyore, onore sairgán jinisor malik banai diyan buzí, dilore itminan rakí, imandar bonda boni, jonnotor mazé ala dorjar jonnoti bonibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.